Polis report untuk pijak gambar Perdana Menteri dan isteri Perdana Menteri dan dia orang mau tukar bendera Malaysia. Itu kita akan buat report. Ini untuk negara ini paling salah, banyak besar lah. Ini tak boleh. Ini siapa-siapa pun. Ini Malaysia dalam siapa-siapa pun. Siapa fikir ini polis mesti mengangkat tindakan pusat. Bukan lepas sama dia nanti tengok politician semua tak boleh masuk. Ini hal. Ini hal politician masuk nanti kita lagi demonstration pusat. Tak usah campur politician. Ini siapa yang pijak Perdana Menteri yang gambar, kamu lepas. Ini yang salah besar. Ini hari dia orang boleh pijak ini Perdana Menteri yang gambar, besok apa dia orang boleh bikin? Agong pun dia orang pergi tengok. Ini tak boleh, kita tak boleh terima lah ini dalam negara ini. Sekarang siapa ini semua bikin tengok. Dia semalam ada keluar dalam paper. Ini pijak ini. Ini macam boleh tak? Tengok Perdana Menteri yang gambar ada sini. Dia orang kasih pijak. Kita akan bikin polis report. Banyak NGO sudah mau mari. Dia orang cakap lain-lain tempat dia orang mau turun sini. Saya cakap tamu. Kalau ada sini, ni hari ada sudah 5,000 orang ada. Kita tamu ini happen in this country. We are very peaceful country. Don't try to spoil. Ini belakang. Dia pergi tunjuk belakang. Dia buka seluar. Pergi tukar dekat Anwar Ibrahim lah. Pergi tunjuk belakang. Dia banyak suka. Dia boleh buka seluar. Mau tunjuk belakang. Pergi tunjuk dia yang dekat. Tak usah tunjuk sini Perdana Menteri yang dekat. Ini anda tindakan mesti polis mengangkat tindakan pusat. Tak boleh lepas. Itu suka saya punya report ni hari. Betul. Kalau kita tengok itu pemuda yang mau tukar itu bendera, itu bendera dulu pernah digunakan oleh KMN yang tidak sokong tanah Melayu, dia lebih suka sokong sama Singapura sama Indonesia. Tapi Anwar setuju itu budak punya aktiviti. So Dato' rasa ini Anwar, kalau Anwar sekarang ada di Barisan Nasional, dia memang tak ada suka lah. Sekarang dia mau kacau negara kita. Dia jadi batu api lah. Dia orang mau jadi batu api. Sudah 55 tahun kita merdeka, kita tak ada ingat mau tukar ini bendera. Kalau Melayu ingat 18 million ada sini negara sini. India sama China sikit. Kalau Melayu ingat mau tukar-tukarlah. Siapa mau tangan? Sadar kita tak boleh tangan. China tak boleh tangan. Melayu mau pecah-pecah itu tak boleh tangan. Sekarang ini siapa? Ini negara siapa? Majority Melayu. You orang ingat mau tukar, itu kita tak boleh tahan. Siapa-siapa pun tak boleh. Itu you orang yang nasib. Saya cakap betul. Anything you all want to ask, I only reported on this matter. Police report, they have put the Prime Minister's photo and they have stepped on it. That is, nobody can take it. That nobody can take it. That must take very serious action on that. The police must take action on that. They cannot keep quiet on this matter. Any Prime Minister can come. The country will be here. Prime Minister can change. Come and go. But the country is here. You cannot go and change the flag. The flag is our flag for 55 years. Anything else you all want to ask? You can ask. That is the only report I made today. This is for the nation and the people, for the rakyat. Many people, rakyat, doesn't know what is happening. Doesn't know what is happening. So we have to tell the people. Only the media can carry what is happening. You all must tell. Okay, thank you very much.